aiga ntubwate showroom asura achabwirigirie amabati enda usialia utagiti showroom yetu nigo ere engare iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kindi gyonsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala buna bonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochukunyara kwa bogo tumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwa bogo kwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Sano nemo na chitariki cy'umutinyo yiga gatanu na gatatu mwaka ne kirubere 2025 na karongo batebi kinsainye karata basoye kyonga semeyo manyeri yakoro Wilson Makori nchikuru kwa mkatenok naya na atokwarganiri ase kinsainye. Tuko na watu 11 ambao wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali mbalimbali, wengi wao wakiwa wamepelekwa hapa Kisii Teaching and Referral Hospital. Wasakano mubeni goene kibwali tukulia lero emambi ya lero ase chiro ya daraja 2 imeyomo Chobosongo ro mumro yomo utokire kaengentete ase nyumba yaye asamenyete asa komboete na baya biru kumisana morangu gosiekire twanyora gesungetia tumiete waya yestima musacho yomo bwe myaka yego togotokaga kwete nyumba sensemo ya Mugunga mama nyare koko bweni gubuya nyare konyora treatment wono ga bana ba sometimes na bago chenonye
lunch yabe challenge, supper yabe challenge. Mubere bumungino yo mokuru asense muyanya isamanga nigo amenyera senkendu singencho gutwara ebil ya nyagitari gwetani ya chishiringi chiribu chimikianda. Karibu egaratu chake kuyamanye butantani bonde bonsi butayo mnana kumanye chimkate Enoch. Bantu babiri nigo bakwimambia rero maiga yumu basukano omube okwenda kigwa ase echiro enene ya Darajambili ye magaga yeroli enene gusiria oboroso na guturumbuka ase egeka kiabwango ake na nigo yatirimbuka gukurubuga gatagati bumuchi obosongo kwekechiro Darajambili ase gatia bantu batikero chingoma n'ababisa babanyanyimbo nigo yababeteria gutumeka chimbunde elio ko oba seberekania abantu baika asigari eyo elio kurusi amabuta egari yabugureti romoseketo dipon asanya gotumanya. Abamenyi be county ya Kisii anena baonchereria bechire nene ya Darajambili ngababwatwa na mayanda yogosiria abamwabo asomo basokano mobe wepara gati ye kigali sato nechipigipigi nye Mobagi. Kwanza natoa rambirambi zangu kwa wale ambao wamefariki kwa sababu ya janga ambalo limetokea katika soko yetu ya Darajambili. Ama kweli ni kitu cha kuogofya sana kwa kaunti yetu ya Kisii yote kwa kuwapoteza watu wenye manufaa kwa jamii. Kulingana venye tulikuwa hapa, gari ili fail break toka hapa huko juu. Huyu jamaa amejaribu sana, lakini kulingana na barabara mbovu ili chance ikaanguka na imeumiza watu, wengine wamefariki. Abonchereria bo nigo bagotebanga asepareyo nige mebasakane mebe yabirige koine kigwa asamatuko yobwango. Kuna wakati mwanamuziki fulani alikuja huko juu, ajali itokea hapo mbaya sana, bei iliua watu wengi hapo juu. Alafu hiyo mwezi mwingine kifuata ingine katokea hapa karibu. Tena last month kulikuwa Nigeria na hii pia nyingine ndio hiyo. Hii barabara imetupia shida. In a bracket of 2 months, hii ni accident ya 3 tumeshuhudia. Kubatikana no goichiramo kwa bantu anene mbarabare angena separa asogokora obunchole bwabo. Niko bono baburirie serikali kurigia chipara chire isiko yomochie obosongo anene ase kigali chinene chirabe chigweta echi chabere chigweta sobo gatagati bwomochi na gokora mibasokane menge. Trucks zikifika Mashauri lazima ziteremuke pande hii ya chini. Shida yote ikitokea unapata hizi matruck ndio zinaua watu kwa hii barabara. Sasa town zote magari ya trucks hazipiti katikati ya town. Watenganishe barabara yenye matrucks zinapita na gari zingine zipite pande zingine, na katikati ya town watu wako wengi. Gari ime lose control, imetoka juu, mtu anaona tu amesha kufa already. Hii barabara kutoka juu chini toll. Sasa ikafika hapa, sijui ni shamba iliisha, sijui walifanyaje. Shamba liko kubwa. Wakaweka tu limi, ikakuwa nyembamba sana. Hii serikali yetu ya kaunti inafaa kuongea na serikali kuu waone vile watatengeneza hii barabara. Ukiangalia barabara haijamaliza mwaka tangu, lakini hapa imekuwa ni black spot. We are losing our people each and every day. Omosibidi okitutu Central Sub County nigo bono aberega kwenekia bali baba gusiri bogima bwabo nabo igo bali baba gutigerwa chingoma chingakibona aboriri abaonchoreria gutika kobera mbarabara nepara. Kwa majina naitwa Kazungu Charo, mimi ndio Sub County Police Commander Kitutu Central ya Kisii. Na katika harakati hiyo tuliweza kupoteza maisha ya Wakenya wawili ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za biashara pale kwenye soko. Mmoja ni mama na mwingine ni mwanaume. Tuko na watu 11 ambao wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali mbalimbali. Wengi wao wakiwa wamepelekwa hapa Kisii Teaching and Referral Hospital. 3 wao wako hali mbaya. Tungeomba wananchi wetu, Darajambili pale ni kweli ndio tunapata mapato yetu, lakini tuwe chonjo sana, kwa sababu sisi wenyewe wananchi wakati mwingine tunaenda paka tunaingia kwa barabara
Naomba mahali kumetengewa biashara ya soko ifanywe soko na watu wafanye biashara zao huko, na mahali kumetengewa barabara iwe tu ni ya kutumika kwa barabara. Chinga kichecho nigo busagani bwarorekana kurwa sekegori kyabasae asoko iba mabuta kurwa serori eyo yanyara gukora umubasukano engana bono yabairira abanyanyimbo gutumika chinguru cyo gutumika chimbunde nabo igo amarioki yo goitera amariga Kuripoti kitaseni kiao kiagatembe kuroiga sechiri nene ya daraja 2 kutoka Imeye kaunti ya Kisii litira na igongoro kwa Dipon Hasanya. Yamano Dipon Hasanya kurwa se chireyo ya daraja na nigoto kurwa engora ya ben kuchia sechia chiria basiria abamwabo kurwa ase umubasukano yo mube bwepara. Musacho yo mwe miaka yegatwa ni gato kagasiriti uguma asomochie umugunga nigo ba mochiri butumeki obobe bwomarwa na mariyogo yogotindia ase babatabuna naro airira okurusia gosego sire kuguma kwa bantu abange asensebeyo. Gilbert Kobi ni automanya. Ebikorwa by'abantu kweruse bomoyo aso kwengenta na gweyita byabere bikomentekana imense mu ya mugunga ne kinsemo chietane ine. Oisonde igani ngo twerero gusira ku musacho yomo uyo chiete gwa kontimbo asoro chirwa mugonga gatindete na gasiri guma bwaye amotuka bwango iga twanyorire ebisanga bitali bike unabona yesterday gusigoro twanyorete umumuro yomo onywete kinywaji kupindukia akagenda roche ase mugonga na nontimba uchiwaka na basirete bona sentunde yendo musaunde bw'imyaka 25 nigo atokire gesungitie weterane ase wa yestima ase nyomba kombete ime ya mugonga bamenyi bensemo ya mugonga bakoragwa no mukonyi bo munyakerogo bw'echiro ya mugonga Jasper Mose nigo akweresera ogukumya kwa yigoro yebikorwa by'abantu kwerusyo bomo ya sensemiyo na inde lero umumuro yomo utokire kaengentete ase nyumba yaye asa amenyete asa komboete nabo yaberu okumisana morangu gosiekire twanyoraga esungetia tumiete waya yestima nabaye kolete tutamaiti muchanda wa enoro lyoyo Kulingana na Jasper umusawo yoiga osirete otumegete ewaya yestima kwengenta no mugendia bw'echipikapiki ime ya mugonga na inde konyora ororekanire gutwara ebirengererie binene kya aso gweita kwaye na kine matuka bwango batwara nga maybe nabwate na stress because aleko gendi pikipiki ase speed ere igoromono na amaru akonywa ase kiwango kire igoro igito guchikotebye abantu baito ba mugonga nga ekenywachi tabatali itonye togotiga pungusa na inde onye kubata stress tama gukwana naho yo mino egere na limora turakonye muchandeye kunya gotonyora ase town itoga iga ndo twali bisange bingi abagendi bande bamwabonya gusira nigo batebire buna onyochete gweita konyorororekanire ko bane birengererie binge ya muchandete kurwa bumaega yale ngeli tuko lya Jumamosi oyo nyakoita no mubundu bwe chipigipigi Jumamosi taraigora lakini ri tuko lya Jumapili ni gatobe yako ani gana monyore tanyweta marupa araraire para igoro bakabona nali nasinye tunga kumbe ngonywara maru okoranga ni gabwate birengererie binge sana tuko ari kurara para kunywa akanda mento iranora para o mento iranora para okoranga ni gatagete kwekora ono kurweri garori mataroje kana pakalera buna yaja gutuka bwengenterete nyomba urusyo bugima kwabeire gitambukiro abantu ababeire bakoimukia kirakinga ki ubururu boro amone birengererio kurinde kurarorekana gukora umucando gunyara ko bagokubikwa roro tukiatigarire kuba ekiyano gusanga ibirengere n'abamino nabo yigaho bamwabo yaba kunyara ko bagotore ibirengere rigo sanga agosonsora yakonyara ko bagucanda kuri Wategetembe TV kurwa sense mu ya mugonga ya umachoge burabu account ya Kisii Maritane nche Gilbert Kobi Yamate mokore kenyoro kia Nyaisa imeye ward ya Manga imeye bunge ya Kitutu Masaba imeye county Nyamira nigere no buoba buku kwa makumabere
bumwanchi wabo enkendu na kubwatikana no gusinywa goisania ebill ya nyagitari eyere chishiringi chiribu chimikyanda ase nyagitari ya Tenwek. Usira Teresa Kirubo nigo asiriti buguma bwaye omotinyi omoetire na magaga yukurwara oboroire bweskali na nigo yegotebakana ngose nyagitari konyora itiu na nyuma yaye gukwana rase ngenchi botakobonene ubwagarire baburire basamaria baya osibandokani okuya kubakonya. Daniel Ntiri Namange. Esabari yigetaseni kia getembe nigoli tukolea lero yatuikia sekenyero kinye samanga ebonge ya Kitutu Masaba ime ye kaunti Nyamira asenka yomugaka Evans Oriko asegeka kyumutinyo mubono obere gakubutesigwa aiga n'abanyakenyero magaga yukukwa kumurugyo Teresia Kirubo w'emyaka 45 numubero nigotangira senkendo ya Tenwek rona kabaka gotare ICU na theater kibako mwera ICU kibako mwera theater bathaka ndia manyinga tukatho kugura manyinga obekirwa ma kumwera theater ndo theater jiti sabali sana ko rukwara itugwa speaker kakaraki ogugokoriwa kabaka muna chagwense wana kabe biria ekatu agenda kumura yakore mithinyebira akamaya gosira ebiria kasoma 1.4 Agatu aje kuboli sana ile ngai kototenera so egata yotenera chiru egotenese 1500 jine chigoro Jones Peter na kidogwa kana nyagitari Nyagosira Kirubo nigo arwarite burire bwa diabetes mapema omwako eta na kurwachinga kicho obere kagwetigwa asichinyagitari au kuirira ya mateaye utumeka nibo babwate goika bakahererwa na bono niko baganitie wesania shilingi chiribu chimikyanda elikuwancherwa kwa egwo mubere nga ndubwatikene no ni bayo spia obera gakonyerio gakonyekora kyara abeta kacha kirete manga tukamusimanga nyagitari tukamutumunyamira tukamusinyamira tukamwira ten emedinyi yonse na ale nyagitari kagende kurwali eni beri yale ngakanyeria akanyekora yonspi twatemire kuri kichibese erinde tonyare kwa kane bile ya nyagitari rinde tonyare ko mweni but yabeire e challenge nene abanyakenyoro batemira ase bakonyara mbatemeta ko mushure kerekera arenge nyagitari ridi arwarete lakini bono ase aikeire no ni twe family toikeiro moeri ntokonyara ko raise chibese chi ebile ya nyagitari bakototebe mintomna tore igatora abana batano nincho monene na babeta bagonsoma mpaka naikire form 4 asenge nchobo roire tinyare tiko join any course ase tinyare tiko gendera na masomane egabidi bono nkagenda Kisii town abwase nkonyara gukore kasi yo kwerigeri erinde nyare ko konyora gochimotu gose ni nyare gwe support ngende school abana ba minto bande oyo kombwati nere asenge nje challenge school fees taragendera school ikabono anyate go drop out kare form 2 wono gabana ba sometimes na bago chanonye lunch yabe challenge supper yabe challenge but ikono nje mnanare kwerigeri ngotema tuarenge rindanyare ko banyara konyokoragera but there is a big challenge gabwa se ndagra yaberege ko challenge nene asobwamo niko babolia abasamaria baya nabaraye kurwase rogongo rwogusi gwesokia kobakonya eli kubatora umuzigo yiga bateba obere umulitase bare yendera genga deswese gyara wano troje nyagitari akale abuna abegete nwe kinyimocha waje ni ngenda tandanyo arajinguru na abasamaria bangonyara dukaye niwe turuse biranga yo tumana giye umurugyo na twamuru na temto kumurwale gaika akasira wano wabwana tumwenda na masikani yae nkuri batirigeta sene kya gatembe kuruiga se kaunti Nyamira litrene nguruko Daniel Untiri Mugabana we kaunti ya Nyamira Moske Amos Kimomenyaribo nige mambe ya lero arigania bagani kurwa unido igoba kwanda enchara yogo kinia obolimi ase ensemeyo nigo omosakito Fadgad Gisimba atwarganira robotioro Ganto wate delegation for UNIDO
were accompanied by Mondogoro Kenya Investment Authority, now your Mokoro Kenya National Government Industrial Ministry of Industry. Obacha utarira project tubwate ya value chain. Mono ritoke. Ritoke rito toyutwari ondirigo ribe. Lakini KMC toko raisia. Industry never go process ki product jeri toke. Elimo aboko raisi banana paste egotumika in pharmaceutical industries and food industries. Aboko raisi exclusives ochioni tutara endabu umogomba weri toke omonyene crucial products like artificial air. I just wanted to say that success is ownership, and being here and seeing how much you and Wazir is doing is making me happy in advance. That whatever knowledge gained through the project will be translated to livelihood and to do things on the ground, and that not only the 2 farmer cooperatives that are going to the Philippines, but the 2 people from your office that will share the knowledge and capacitate others to. And even if the project ends in September, I'm sure another one will come under your leadership and together with our partners. I think I'm happy that we have resource mobilization here, because I found out that many times if we do it together, we also can get more, and this is hardly tapped into it. So I. Right on. Ritoke nerimo ya value chains to achorete igo sirio butaka bwangu. Otutaete bono twatreni abaremi kuruo omogomba kuru omosi orwe ritoke ng'aki oraro chibesa kuru ritoke rinyene ng'aki rikoba processed erindonya chibesa chisaine igo kamoranje ase egento ekemo beka chinguru nokorema ritoke kiagera nkorigitore market naende ntoramo kotenna nainwe erinde tonyara konyore market endonge. Abasibati anene balia bakogonkia abana babo nigo basemigwe ko enekia buna babwatiri amachiko alia yokogonkia abana ebingwerere babo. Ukwana senya gitari ya keroka chingaki chogo chakia ogochingira eiki yokogonkia abana insingima World Breastfeeding Week nigo bobisabu bobo chenu boigo benya gitari basegetire boigo abasibati balia bamenyete nebinyinyi biri bikorete nyama kugonkia abana babo buna amachiko abekire boikarano polikapokara nigagutumanya okugongia omwana gwetera sorobererwa omung'ina nigo gogochingirwa kira eikientanga niyo mutinyo ogatano na gatatu ase eikiyiga ogochingirwa kwiga ogochingirwa imeye county ya Nyamira nyagitaliga ya kiroke yuere ya sub county ya nene kurasirongorega rwa Masaba North nigo ase kwota yairire yarikirio kuibura kwa basubati chimisatu na batano abokolengana mona Ann Eva uyule omobisa na nene bobo chenu kurasinse chiga asorwiburo na boigo na CA clinic agende ko bagakorera enchira bako basemya abasubati chinga kibakwibura nenjira bakogonkia abana so lero twamwabuna intu nyagitale to ya keroka sub county to ya Masaba to twale abangina bali bakongia abana bakuru ku champions baeresu buna bakongia abana batweresu buna bakongiria abana babo na into bamento bomanyito bwate abangina bonsipi ngotema toliria gongiriria nyorero mwana agonke the first 1 hour asanya gitari egeremo konye riria guchikogendanka useria soire gitanda rule ese gitanda kerio koibura achire ward egere tachi gotware shida yokongia omwana amabera ichibuya yageraga kogendanga akongia omwana for 6 months atari go complaining anabwate shida amabere kero mungina atari kogongia amabere atari gocha buya toko massage mbere chumungina
twa massage mongina twa mo good health talk twa makorera matano nutrition buya egera mabera alitachi kuirana mongina manye buna kuragira egera nyore enough nutrients chikongi omwana nigo hobo igagendere ko bagakuru boseme gucyase bali babwate binyinyi binyamureo kwene kibunango bwate baramarago elio kulenda nabwo gutanga abana bake abo bakogongigwa asuko bwate amachiko ona ubuya bukongi omwana oyo iga nonyeka bwate mamwa boka bate virus ebigo chikokonyo mongino oyo iga achigotwara obuya bwafya y'omwana nere the first 6 months of birth nande twamanya ko advice akonki omwana oyo iga bakakie myaka ebere buna mwana ndobwensi otabwate virusi nanye nabo nigaerera obuya bwokogongya igati yabo gukini bunyamasi bwo mwana na yande unakwerera kubond inashikanisha mama na mtoto pamoja na kitu kingine inafanya mtoto anakuwa na immunity yani ile kuzuia magonjwa isije ikampata so ni vizuri pia tuna prevent through kupitia kunyonyesha watoto the first 6 months. Rosemary Otiende uyuru mutaalamu wendagira nigagendere ko bagagusegeta abasacha kwane kibunanko babale abarugi baboli bagali okogongya abana asabe gagendere ko bagagusegeta bali baligete abakolimere monanene bakogongya kubali baga ili bagongya abana babo egentukirira abana gukina muno bunyamasi obonene kina baba intakana tukue karibu tusaidie wamama wanyonyeshe kwa muda mrefu wale ambao wameajiri wengine kazi nitakana pia wasaidie mama ambao wako katika area yao ya kazi waweze kunyonyesha watoto kwa miezi 6 na kuendelea wakipeana chakula ya afya katika miaka 2 ya kwanza. Abigani kati abanyangongo nani nabo bagendere ko bagutungwa rasoko gonki abana bakwerera ubuita banyolje kurwa sajaiga nabo igo kubwatoka obosemya ucyase bali bakogonkia ongi mwana tabo tali kurwara kuna chakete kongi mwana nanya komoreta ya nyagitari ache kurwariwa abangina baminto tubwatia masali tali abanyagitari batotebeti inje bono ngorora ngagakie kero twatebi wa bangina tiga gusiereri bono gwatanga tiga ngende nga omwana emeteyeke gusi kwa omwana emeteyeke gusi bo bisi ya iginko reporteri gitaseni kya wanchite kya Getembe Kuriga imeye kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara aborokia n'abayibuli nigo baburiwe kwene kibunango segetabare abana na kwebwaterani amo n'ekigosori bunenchera yamo yokubakinia asamatuko alibosio aya nigago chachinga kyumorokiwa aserita Veronica Anyango Otieno kurase skuru ya baiseke ya kendeli ya Sironga oyo ochiko wakilishense ya Kenya ase gosori ya badminton harachi kogosori ya Nseyega. As badminton I'm a coach mwanafunzi oito ku Veronica Anyango Otieno. This has been our student. Mwanafunzi ore disciplined, well behaved, academically ore buya. Na talent wise no mwana gete otoire maskani ya school. Na inde no mwana okorere buya. Kuru from the county level, sub-county, nationals. Bono iga, she was really in a competition, Yarenge Nationals as Kakamega. She was able to take position 2. Oyogo to represent a country in the East Africa competition. So as a school, we are so happy. Umwanoyo has been very good as a sport here ku badminton. Tobere no tokoba na ere so close como guide, como coach, as well as como ira into various competitions abera ko participate in. Umwanoyo vero umwano muya nande toko ira ligageri gwakera mbuya mana se school to support as a school yabere guchukumika kumuligeri facility cyangwa korere mchese yaye badminton nande toko ira ligabageri linyane otebi chi principal ya school wa support talent bono CBE yege ko in college abana abayiboli abanafunzi ba invest more in the talent. Immediately karatu anyorete ngo mwana ochire Rwanda otwarostie a pitch as a parade ground abondo chenga as time goes by na ba abantu anyora bange bakogenda East Africa se egeme nande ntoiri nanda ata games
torolenga tuirira abana wa represent Kenya. Emeche mire sana ase Kenya and with the coming of the CPE kaitenga emeche na bekonya abana tayikara chimegioka. Igolende sirunga gal sindro jenga ntoga ntase michezo na academic ari wiro so taye masomo kata sports we are all round. Nongo kaliga sirunga gaiga na inje na agokire mono sauri omwana oyo itakorete buya achire East Africa na kubwa mono ntori ase sports choka gose any things na kine academically na into ntore igoro mono nyasaye tigato sese ni omwana oyo itaendere nonye aende no cha America iruruke gochora. Onko yubiye ngin chaba ibuli bako go keravan ekarabaiti. Lakini one thing ndongera kama gego chakiango ngaba ibuli abaiga na mwaba mo asibali batatageti abana beso ye ase chigosoli chu bintu birichi talanta chiri babwate. Na dole ne bitkoli liliana lyokuiwerwa. Yes, today is my birthday. Nakere birthday njetiga ngwana ken. One of the guys batalenge una tata mwaka Ben Reuben mwalimu akarongo batenga someday I'll be one of the best journalists Kenya bwate tata tekitosome nekera tekitosome tekitosome kuruga bwaro timanye digi atekitara kinya tekitosome aro no totenera kwa sakale nga aro go tu atakire go soma ogo soma nuto soma uchiabura kinende mbata gete buyabu ye kipata gete nkeyo nakena ngebia gwa binde na obigo koira ase amasoma takwe lakini ndrawate ngotige osomegere ochikoba nyantari ngosoma bia then even pronunciation could be bad kan kobembe dege kogara tawate banga chinga gichinde segetabanyo gagwa kumupira mwa akumupira nekara akirumupira mwali baga taira chinga kichinyinge ase umupira oyo nekara aire chinga kichinyinga ase umupira oyo achebe omwana oiga nabera atoke gagochora nogochora okoiga ngotemari gochora kinande igakwira chinga kichinyinge ase ogo takora amukia asa masomo. Panamana bono badminton, chess, binto bingembire bitare ngoro, but they are there. All in all, everybody, guide your children. Buya. Ase ebiyago biabo nkiri kiabwate negekora curriculum based education na curriculum based competence based curriculum kochase curriculum based education. Nekando chiabo was a competence based. Matende na vile serikali kiko chiawe kauneta kete mkate ngwatu ngainete CBE na CBC kwa moja CBE kana kurugabo. Igo asobwenge mbolinga kero monto na bwateke okya. Nyare ka bwateke okukora. Wilson Magori garenganse bayo manyererio Kevin Ongelio na kemuri gine chibi chachire inche nago somera goro kumkate bono basemba gatembe ko kalit kuri yankyo. I have turned a new a page. I have turned wiser than before and korengeli una ebito wenya kaba. All in all, we will be doing the best. Nyasaye tata kora akorende ni maitu mundaru gochora mbwati okurukwa nere nation Akunga. Thank you, my brother, because you are there too, Mirane. Bori oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo bori oguturengi no munyaliba mo utorenge umugambi w'abanyali bali umugambi liguono matentu wata bagambi amaguono nabagambi bebisiti abagambi bebisiti nabaga bayitazunge PCT XY APCT bali musonga jeta akanyora akababeka abunga inchoro mosome mo babantu amuko bakoruka umugambi gete barukuliye teliye batizoro matayo ratemo abandu barukulaba ni mutaruki magega yabwo ntu abwata bagambi amaguono buno bono yo guturenge unanya mwamwitebo ine liguono
ba musanyandusi n'umugambi bw'ebisiti bono oyo uri kuguturengia umunyaribari igare ngo umugambi umanyete ngana muri ngo giturengia nore na rigesere na iberi ase nara akurugunya giturengia kuta kumanye ngana no mbono nkorenga nkurunge ina bero yo kumanye ngana abantu bale ko ndo bayikaranza barengereri kabisa bamnyore ngana bono mugusi ate bana ki bori oguturengi namanyete mbarama bene itienkyo mbarama bene ororiyo oyo kubarere tamaberi yoka tagutakireti maya ndonse maya tagutakireti pi osino muhama to yoro kurumuinabu osino ndoro lire bworo lyo mwana ndo osina abandi rabatumira abantu bose bakali osingo uchimaiko osina abaga bande bo muchibundo kero kendo betana ngenjogete ubwato buyoze seniri bono yo mo bana kona bona bakona kobona musyo ibero iga bakona bona bayoli bale bantu beli betu mbale kusi libe tu oli abidi abwata wole mbolemo yabwata mpana bakana ne chingoko bakana ne chinsi bagara montabu wata libe tu kabisa ngombo uchi kuboka mwe misumali bekeire ne libe tu kei boli ogutulengia amate ngambara mabe oyo kobarere tamabe ne itienki Magaka ninjo etembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abahonya aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati yandonsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati yiga ntobwate team tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green ubutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyo gobusongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya Pamoja Sacco yabere n'omugusi negukinya omugusi ase eningo yae yabere gekorwa obukorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora